toutes et à tous, on se retrouve pour une vidéo sur un coup de vent en Sologne. Et aujourd'hui, ça souffle assez fort, puisqu'on a atteint des valeurs assez fortes de 85 km/h, voire 90. Et vous voyez, oulala, oulala, et vous voyez que ça souffle. En effet, vous voyez que ça tourne. Là aussi, il y a beaucoup de vent, des fortes rafales et très brusques d'un seul coup comme ça. Vous voyez, c'est vraiment une tempête. Là, ouh, là, ça y va là. Là, il y a du vent. Là, il y a beaucoup de vent d'un seul coup. Vous voyez, ça se calme comme s'il n'y avait rien eu. Ouh là là, rafale. Grosse rafale qui passe juste à côté de l'éolienne, du coup elle tourne pas. On va parler un peu trop vite. Ouh là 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 là, ouh là là, très grosse rafale là. Très forte rafale, attention. Donc c'est pour ça qu'il faut éviter d'être en forêt à ce temps-là. Il peut y avoir des branches qui tombent, hein. Faut être prudent. Ah dommage. Donc voilà une autre éolienne qui tourne et il faut beaucoup de vent pour qu'elle tourne. Vous voyez que c'est pas simple pour que celle-ci tourne. Hein. C'est ma toute première avec un drapeau, je l'avoue, un drapeau de tortue. Moi, j'avais pas trouvé autre chose pour le faire, mais bon. Alors, il faut plus de vent pour qu'elle tourne. Hein. C'est une hélice qui est très lourde et du coup, oulala, attention. Ça souffle très fort, là, le couloir qui s'effectue, qui passe à côté, mais là c'est vraiment très fort ce qui passe là à côté. C'est l'équivalent de la rafale qu'on a eue au début de vidéo. Il y a beaucoup de vent là qui passe sur le sol. Ouh là là, ça souffle. L'éolienne est un peu épargnée, mais là le vent passe juste à côté d'elle, ça. C'est pas très loin. Vous voyez. Vraiment beaucoup de vent qui se... Et encore là c'est moins puissant. Je vous l'ai dit tout à l'heure, des rafales assez fortes. Puis derrière, alors là je sais pas si on voit, mais derrière l'éolienne, on voit au-dessus d'elle la lune. Et oui. Le croissant de lune qui s'est levé il y a déjà un petit moment. Vers le début d'après-midi. Et donc, vous voyez un peu plus près cette éolienne-là qui ne tourne pas parce que, presque, il manque peu pour qu'il y ait un peu plus de vent, ça serait bien. Ça serait bien qu'il y ait plus de vent. Mais on peut pas tout avoir si. Allez, il manque vraiment très peu pour un petit peu de vent. Espérons. Allez, un petit peu de vent, ça serait bien. Un petit coup là et puis c'est bon, on se terminera là-dessus. Allez, tu peux le faire. Ah non, ça veut pas. Décidément c'est... Ah si, voilà, excellent. Un tout petit peu, Allez. Ça souffle là, oulala, attention, c'est très froid, Un ressenti mais vraiment glacial, qui annonce vraiment un changement de temps. Département même en vigilance orange de la neige, dans l'est seulement. Vous voyez que la girouette joue au yo-yo sud, sud-ouest, ouest, nord-ouest. L'éolienne est orientée au nord-ouest. Et on va très vite faire un petit tour pour voir si on va pouvoir l'anémomètre et les autres accessoires là-bas. Allez, à tout de suite. Et on se retrouve là où il y a l'anémomètre, enfin les anémomètres et les petits accessoires. Comme vous pouvez le voir, je sais pas si on voit, mais normalement aussi, il y a, on va se déplacer un peu, une sonde UV. Alors, là on devrait la voir. Une sonde UV, le petit triangle, une sorte de triangle, qui a été installé ce matin.
Donc là, l'indice UV est vraiment nul, hein, 0, très très faible, hein. Enfin même nul, oui. Et vous voyez que le vent a encore une fois molli très rapidement. Et c'est jamais très bon. Il n'y a pas de branches cassées là par terre pour une fois. Vous voyez que le soleil se couche petit à petit. Ouais, le vent est vraiment nul. Et on se retrouve à l'observation du vent.